Dalam menyelesaikan pelanggaran HAM berat masalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hak asasi manusia yang berat. Uroe nyoe geutanyoe sama-sama tateupeue bahwa Presiden Indonesia ka lheueh mengaku bahwa na pelanggaran HAM berat di Indonesia, termasuk di Aceh dan di Papua watée lheueh 20 thon leubeh. Jadi, untuk dipeuseuleusoe peukara pelanggaran hak asasi manusia nyoe, awaknyan dingui non-yudisial. Meunyoe meunurot lôn teupeue sang non-yudisial nyoe hana ék mahkamah. Deungon hana ék mahkamah, maka peumimpin-peumimpin Indonesia nyang poh bansa Aceh watée masa konflik lagée Prabowo, Sunarko dan laén-laén lom, awaknyoe hana jeuet diba bak mahkamah, berarti awaknyoe hana beusalah. Maka pemerintah Indonesia lôn kira dibayeue ureuëng nyang ka lheueh jipoh 20 juta. Jadi 20 juta nyan untuk saboh nyawöng. Lagée nyan kheueh dipeuyum nyawöng bansa Aceh uroe nyoe watée ka lheueh dipoh ureuëng chik geutanyoe, syedara geutanyoe, aduen-aduen geutanyoe. Jadi, lôn kira geutanyoe mantong na hak tatuntut supaya ureuëng nyang poh bansa Aceh nyan supaya dipeuék bak mahkamah. Jadi nyoe kheueh salah saboh useuha ASNF di luwa nanggroe nyang ka mulai deuh bacut-bacut. Bah that pih geutanyoe sibagoe ASNF geutanyoe kon tajak peugah haba di luwa nanggroe untuk tajak peugah peukara hak asasi manusia mantong. Nyang geutanyoe peureulée tujuan geutanyoe nakeuh meurdehka. Jadi nyoe kheueh salah saboh dilée nyang ka deuh bacut-bacut peue-peue nyang ka lheueh ASNF geupeugét di luwa nanggroe. Jeuet, terima kasih banyak that. Assalamualaikum warahmatullahi. Saya dan pemerintah berupaya sungguh-sungguh agar pelanggaran hak asasi manusia yang berat tidak akan terjadi lagi di Indonesia pada masa yang akan datang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jroh, Teungku Fajri, ateueh useuha-useuha ureuëng droen nyang na di luwa melalui ASNLF, jadi peue-peue mantong ureuëng droen peubuet uroe nyoe ka teubukti dan ka lheueh bandum bansa Aceh kalon deungon useuha-useuha ureuëng droen nyang na di luwa nanggroe, berarti Indonesia nyan keudroe ka dimeungaku nyang bahwasa jih teuntang peulanggaran HAM brat ateueh bansa geutanyoe, bansa Aceh. Dan nyang peureulée geutanyoe peutrang bacut treuk, Teungku Fajri, peue-peue mantong uroe nyoe nyang ureuëng droen seumike, adak jeuet ureuëng nyang na di nanggroe beusama-sama cit geuseumike teuntang peukara nasional Aceh nyan ban ka. Karena geutanyoe ateueh nama mantong tamudeb di miyueb Indonesia nyan, geutanyoe han akan seujahteura sampoe pajan pih, karena ka lheueh goe takalon, nyan mulai Soekarno sampoe ka Jokowi. Jadi, bak lôn rasa nyan peue-peue mantong nyang dipeugah lé awaknyan nyan han jeuet tamat keu saboh bukti geutanyoe nyan ban. Karena jeuet tapeugah geutanyoe uroe nyoe peureulée that-that beujeuet tatoe keudroe teuh nanggroe droe teuh, supaya pisah daripada Indonesia nyan ban.